Karai Kasang mungga hkawn shalai na matu, hkying rai jaw ai, aten jaw ai, mungga madu rai nga ai Yehowa Karai Kasang hpe shawng nnan chyeju dum shakawn ai lam hpe tsun yu re. Mi sha shana mawa gaw, langai mi shana na matu lap da ai. Dai gaw, anhte a sarama hpra jan, gu hpra jan, sarama Aling, ai hte nga shana i, America de, hkum hkawm sa, 900, 2000 i, America de hkum hkawm sa sai, shi matu anhte dinghpring akyu hpyi ya ga, tsun ai rai timung, America du taw nga sai, ngwi pyaw hte i, hkawm sa lu na matu. Ndai bat 60 rai timung, anhte a ningbaw, salang hkaw sa rai mung, Lashu de gan wa na re, shi hkrum na matu, tingnyang anhte akyu hpyi dum ga, nna mung, matut nna sawk shaga mayu re. Ndai mung, shaman ta lam ngai, chyat ai zawn zawn, nan ngai, ya gaw, ding nau hpai ra sai rai majaw, ngai shakap yang rai nu zawn na masai, rai majaw dai gaw, ga ma rai majaw ndai mung, bai shakap la rai na, hten sa wa re. Chyeju kaba sai. Ndai gaw mi shakap dan da ai. Ndai sumla hpe ni yang, ngai gaw grai loi na shadu rai timung, galaw yawng grai, grai yak ai rai nga. Shaman da lam nga jang, ndai tsawmra mi, second ni nang ni tsap na yak ai. Anhte sara gaw yu, yu law na rai ngu ga. Ndai sumla hpe madun da ai chyum mung, dai ni na ga baw mung, dai hte loi mi, bung bung pre pre re re majaw, ngai shakap da ga re, dai shawng nnan, ja chyum ga langai hpe hti mayu ai, Timote ni kaw shangun dat ai, 1 Timote ni kaw shangun dat ai, Timote kaw shangun dat ai laika, 1, daw kaba 4, 6 kaw na 8 ga hti nang ai. Ndai lam hte gaw, nang hpunau ni hpe shadum jahprang na yang gaw, nang hkan nang nga ai makam masham a mungga hte mai kaja ai sharin shaga ai lam hta pan kaba wa ai majaw, Yesu Hkristu a amu gun hpai ai wa kaja nang rai na ndai. N san n seng ai hte gumgai maumwi ga hpe yen kau u, tara hkungga ai hku hta na hkum shan hpe shakung jahpan nga u. Ngai na ga baw, lata da ga baw, len shaman ai ngu ai rai na re. English hku gaw, shi gaw spiritual exercise nga, jaw da hku re, len shaman ai, shaman shakyang ai, ndai hpe madung tawn na, dai ni yawng hpe gun jaw mi hku re. Ndai ja chyum de ngai hti mat wa chyum laika gaw, shingdu kabau hpe bai yu ga ai gaw, Timote hpe kasa Pawlu, shi hku na shatsam ga, shadum jahprang ga, n-gun jaw ga, lam madun ga hku na shi ka dat ai, nambat langai na laika re. Kasa Pawlu gaw shi sasana galaw da ai Ehpesu mare kaw na, mare kaw e, Karai Kasang a magam hpe gun nga ai, asak naw kaji ai Timote wa hpe e shadum dat ai, shi hte rau Titu hpe mung shadum dat ai, dai rai majaw, Titu hte hkam lahkawng hpe garan na ka dat ai. Rai yang, Titu hta ndai Timote laika gaw grau na kadu ai, grau na masut ai ngu hpe mu mada ai. Ndai gaw e, hpa baw lam ni shi shadum jahprang a ta, nga yang gaw, ndai Ehpesu mare kaw gaw grai tsawm ai, Ehpesu laika a lam anhte hkum baw ai, anhte hpe law law lang anhte sharin ya sai, shalen dan sai, anhte hpe garai majan sai. Ndai Ehpesu ni a hpung sha ni a makau grup yin, ndai Ehpesu hpung sha ni kata kaw chye byin ai manghkang, shanhte a hpung sha shada ga kata kaw ni rawng nga ai, ndai yawm wa ai tsawra myit, ndai lam ni hpe kasa Pawlu chye ai majaw, kasa Pawlu gaw, ndai zawn re kata kaw e sa magam gun nga na, ndai zawn re hpung a makau grup yin kaw e sa amu gun nga ai, Karai Kasang a magam hpe gun hpai nga ai, i Timote hpe shadum jahprang dat ai hku na ka dat ai. Ndai laika kaw e, hpung sara ni hpe e shadum ai nga ai, hpunggup sara ni hpe shadum ai nga ai, hpung ningbaw ni hpe shadum ai nga ai, hpungtau ni hpe shadum ai nga ai, hpung masha ni hpe shadum ai nga ai, hkai da hkai na ni hpe shadum ai nga ai, mahkawn shabran asak hti ni hpe shadum ai, dai hka lam ni n rai. Rai timung, dai wa gaw, ndai Timote laika gaw, shawng daw gaw, ning re ai Ehpesu mare ngu ai gaw, grai masha ahpan hkrum, makau grup yin ma grai tsawm, sanghpaw daru re majaw, ndai gaw, ndai Myen hku tsun ai ni a mitsat prophet ni, dikti ni, ayu wada ni, grai law ai, dai zawn ni hpe kamhpa ai, dai zawn ni hpe madat pyaw pyaw hte madat ai shara re. Rai majaw, ning re ai ni a sharin ai shachyun ai ga, ning re ai ni gumgai mi hkai ai mawng mwi, dan da yi, kungpyin, dai ni hpe madat pyaw na hkum nga, dai ni hte hkungga law hkat nga, dai ni hpe e, nanhte jahte tam na, dai ni hte ga tsun ga law nga na malai, nanhte hkum hpe e, mai kaja lam hta galu kaba wa hkra, train yourself to be godly nga i, ndai English hku tsun ai. Karai Kasang ra ai lam hta galu kaba wa hkra, nanhte a hkumhkrang hte wenyi hpe len sharat nga mu, len shaman nga mu, shaman shakyang nga mu. Ning rai yak hkak ai ja gaw, ning rai n hkrup n shawp ai ni, Karai Kasang hpe n chye ai, i, mitsat dikti ni law ai shara kaw e nga taw nga ai hta, nanhte a wenyi hkumhkrang hpe galoi mung len shaman nga mu, exercise galaw nga mu, tincha exercise rai jaw ni i, tincha exercise rai jaw ni, wenyi hkumhkrang hpe shamu shamawt ni, kaning re ai ten hta gara hku rai ngu ai hpe len shaman shakyang nga mu. Dai rai yang she, ning re ni lapran kaw nga ai ten hta, shanhte hku na, shanhte hte mung manghkang n byin ai sha, tinang a makam mung grau nna lu kaba wa hku, lu nga na re ngu ai hpe, kasa Pawlu tsun hpung ai re, ndai majaw, ndai mung n man yang rai yang, tau tau nga ai. Dai ni tsun yu wa sai ngai, bai tau nga ai. Dai majaw, ning re ni a lapran kaw asak hkrung nga ai, nanhte hpung sha ni, ning re ai, mitsat dikti ni Karai Kasang hpe n kam n sham ai, ru marang nga ai, myu kata kaw magam gun nga ai, Titu gara hku hkawm sa na, asak kaba ai hte shaga dan gara hku shaga na, ngu ai hpe, shi hku na grai latsin ayang shadum sha ai. Dai majaw, hpa shadum ai gaw, n san n seng ai hte gumgai maumwi ga hpe yen kau u, tara hkungga ai hkra na hkawm shan hpe shakung jahpan nga u, tara hkungga ai hta anhte jahpan ra, shalat jahpan ra, galu kaba wa hkra, ndai tara hkungga chye ai myit masin hpe galu kaba wa hkra, shalat jahpan ra, shakung jahpan ra, ra ai, ngu shi hpe gun jaw ga re, shadum jahpan ga re, ngu hpe, tsun yu re, ya dai ni, tatut hkung nga jang gaw, anhte hpe gara hku shadum nga, anhte hpe gara hku na ndai chyum mungga gaw anhte hpe shadum nga ai, ngu hpe anhte hpe yubak ai i, anhte shinggyim hkumhkrang, galu kaba wa na matu, hpa baw hku galaw ra? Ma langai mi, wa hkawm chye hkawm wa na matu, ya lang hte ya lang hkawm ra ai, galau ai ten bai rawt na hkawm, dai zawn na galu kaba. Timung kaba wa sai nga ai gaw, nau n shaman ra sai, nau n shakyang ra sai. Shaman shakyang ai lam nau n law ra sai. Ya ndai lam n shaman ra sai. Hpa majaw nga yang naw kaji ai ni, mung ni hta e naw tsup ai kaji ai ten hta, dai shi hte hkawm shaman sai. Htoi lu, shi na de shagu dun na e, sara ni ta shawng dun na, woi hkawm shaman wa majaw, dai ni shi chye hkawm wa sai. Chye hkawm wa shi ni gaw shi kagat hkawm hte shi n tsang ra sai. Rai timung, dai rai n chye hkawm wa ai ten, nawk hkalung nga ai ten hta gaw, shaman ra ai, shaman ra ai. Kaba mat wa sai, anhte ten. Hpun langai, hpun lahkawng, 17, 18, ai, kagat, lam hkawm shaman n ra sai i? Htoi la hpe lam hkawm shaman ga, ma langai dun hkawm n ra sai. She dun hkawm a manya ai. Rai timung, htoi la shangat ai shagu, shi hpang jaw ni dai du ai. Hpang jaw shi kyu hkung hkung ai. Seng hku gaw tsun ai, gade dai htu ni mung dai daram sha n jat wa ai. Rai timung, shi dai htu gaw nga, ngai mung ya tawng ram, tsawmra mi myit rawt na, chyu yin dai, chyu mai gaw, singdi lu ra sam lu na she, nhtawm nhtawm ram hkawng su na nhtawm, gade na lagaw bai htu gaw na, lagaw bai machyi na, bai n lu nhtawm, ndai lagaw yu lu, ndai mung, machyi ai shata masum rai yang gaw, mai gaw bat mi ram, dai ai hkyak sai bai htu la la rai. Anhte na, ndai Yuda dan poi hta gaw n chyi u ga, nna hte din, lani mi dan din ga rai na, ai sang hte, bai wa ai shana hte, mawdaw ntsa gaw, ngai gaw she hkan taw bai a, ya she hkan taw mi shimyet shimyet ai gaw, nang hte lani mi bye dat, ngai gaw she bye shawt dat, nga ga tsawmra mi dai gaw sai de u hkra, bai dik gaw, nam jaw, Yuda dan poi gaw, hpyi wa si gaw, dai shaloi sha na matu bai rai mat, ya bai mai sai e. Dai nang dai shaman na ngu ai, shana de rai nang matu, dai chyu hkum hkum na, hkam ja lam de myit yaw na ngu myit da, n mai byin hkraw ai e. Tim, anhte hkumhkrang hkam ja na matu gaw, galaw ra ai ngu hpe mu da. Nang n law tim shi de shi lu kaba ma gaw na re. Shi de shi gaw asak hkrung gai na kaba ma. Atim ndai asak hkrung na aten hta, hkam ja lam galaw ai, ndai exercise galaw ai hte, galaw ai wa hte, n galaw ai wa grai shai. Mi nang gaw ndai sumla ndai gaw, shanhte gaw tsawmra mi shaman da lam nga ai re ai, lam na ni shi hkun lam de n gasat, ngai gaw n gasat, ni nga hkru ai yang gaw kadawng wa ai. Ndai daram pyi gaw nang shanhte shaman shakyang ra lam hpe nga ra ai. Dai majaw, anhte shaman shakyang ai lam galaw na sai, nga yang, hpaw ra ta? Shawng nnan, anhte aten jaw ra ai. Anhte shawng daw gaw ngai, dinghku nnan shang ai ten hta ngai hpe, apan gaw, exercise galaw u ga. Ngai tsun, ngai shani tup dai daram hkawm ai e, n hkrit n sa ai hta e, gawng chyi ting hkawm, n chyi ting hkawm, grai hkawm ai ngu ai. Grai ba ndai, ba dai ni, exercise rai sai, n bung ai da ni, exercise galaw ndai, shi nan, masin hkap e, nalung hkumlung, gade rai yang she masha exercise galaw ai ngu ai hpe, tam mat ai nga. Dai majaw, exercise galaw ra ai ngu hpe, dum ai. Dai majaw, ndai exercise galaw na matu gaw, shawng na anhte ahkying aten la ra ai. Tamat hte galaw ra. Rung sa let exercise galaw na kagat sa nga, kadai ma na mu ga i, nga chyawm gaw nga na rai timung, aten man man, aten la ra ngu hpe, shawng na tsun ni. Bai na, ladat jaw jaw hkra, galaw ra ngu hpe, n ga. Exercise hkumhkrang hkam ja na matu, exercise galaw yang, anhte zatka yu ga ni gaw, ngu na re, Mister Bean i, Mister Bean na exercise, shi gaw hkawt rawt wa de, nhka lam kaw ning mu de, nga grai kabu taw nga, dan na shi exercise la, shi na ndai galaw wa re, rai na, push up galaw wa ni, galaw gaw galaw wa ni shi galaw mu, rai timung exercise, gara hku tim shi hkum gaw affect tim, tsun lu, exercise galaw yang mung, ladat jaw hkra galaw ra. Anhte dai htu nga na e, ndai mi, dai htu nga, gara hku tim na lata lahkum ni kaba wa na chyi dit wa na n re. Dai majaw, ladat jaw ai hte galaw ra. Ni pya ni hte, chye ni hte, ladat jaw jaw na. Anhte maw maw mi, jim sut na tsawmra mi, tawng rang mi, gam hkam byin ndai hte hkawm. Maw maw hte, anhte hkawm sa lawt i, jim sut ai, ai mi hkawm byin ndai hte hkawm. Ai, hpang da wa ndai hte rai, hkawm sa lawt ndai hte rai ma le. Pungman n sut ai majaw, pungman n galaw ai. Lam na pungman myit rawng shanhte tsawmra mi i, ya nan de rai na. Hpang da wa ning bai rai na. Tsun yu gaw, ladat jaw jaw hte aten jaw na galaw ra ai, ngu hpe tsun yu i. Dai rai yang she, anhte a hkumhkrang, anhte n rut n ra, anhte lasoi lasa ni hta n-gun labyin hpring na n-gun ja ai. Laisha a htu let ai gaw n kadawng ai. Laisha htu la ai gaw n machyin ai. Dai majaw exercise galaw ai, ndai lam gaw grai hkra rai ngu hpe tsun yu ai. Ndai hkumhkrang a matu, anhte hkumhkrang, kungkyang wa na matu, jak wa na matu, hkap wa na matu, anhte exercise galaw ra, hte maren, kasa baw sumra, wenyi hkumhkrang, galu kaba rawt jat wa na matu, anhte gaw wenyi hte seng ai, ndai myen shaman ai lam, exercise galaw ra ai, ngu hpe, ngai gaw ndai mungga ngu na. Hpa majaw nga yang, ndai laika gaw, Hebre, ndai Hebre daw kaba 5, 12 gaw ga da, aten hpe yu yang, nanhte gaw ma n rai sai, sara tai ring sai. Rai nna, Korinhtu laika gaw ga da, galu kaba wa hkra nanhte shaman shakyang nga mu. Ndai Korinhtu laika gaw i, Korinhtu daw kaba, langai Korinhtu ni kaw shangun dat ai laika daw kaba 14, daw kaji 20 hta, hpunau ni e, myit mang ai lam hta ma kaji hkum tai mu, n hkru n hkra ai lam hta she ma kaji tai mu, myit mang ai lam hta chyawm gaw, myit su ai ni tai nga mu. Anhte a hkumhkrang ni gaw, ma kaji zawn, anhte a wenyi gaw, ma kaji zawn, n rai ga, kaja lam hta, n hkru n hkra ai lam hta chyawm gaw, ma kaji zawn, n chye galaw ai, ma kaji ni gaw, hpa mung n chye ai, wora lam mung n chye, ndai mung n chye. Dai zawn rai ga, kasa Pawlu gaw tsun ya sai. Anhte a wenyi hkumhkrang, lani hte lani galu kaba wa let, kungkyang wa na matu, laili sha a hkra gaw n kadawng na matu, nang hta wenyi hkumhkrang hte seng ai exercise na ngu ai hpe, ngai mung galaw ra ai ngu ai hpe, ndai mung ngai hkam la ai. Anhte ndai wenyi hkumhkrang a matu, hte wenyi a matu, hkumhkrang wa na matu, ndai exercise galaw ra ngu hpe anhte hkap la sai, chye sai nga ai gaw, anhte dawdan. Nambat langai gaw, anhte ndai len shaman ai exercise galaw na matu, galaw na ngu ai myit hpe shawng dawdan na ai, nga tsun na ga. Dai majaw, ndai gaw, ngai ga baw masum hku na ngai, rai da, mali hku na ngai, rai da, re. Nambat langai hku na gaw, ngai ndai lam hpe galaw lu galaw sa na, ndai wenyi galu kaba wa na matu, ngai na wenyi kungkyang wa na matu, ngai na wenyi hkumhkrang, lasoi lasa n rut n ra ni hte ngang kang let, aloi ali sha re gaw, pyaw sha tawt ai na matu, kungkyang wa na matu ngai, wenyi hkumhkrang hte seng ai, len shaman ai, exercise ngai galaw na, ngu ai dawdan ai lam hpe hkam la ai. Jin krim, asin ting, nang hkumhkrang hte seng ai exercise hpe nang galaw na ngu sai kaw gaw, nang hta e, jinghpawng di hku na n mai sa galaw, yung chye i, yawng shi ngut sum shi chut nga i, dai hte rai yang she, nang lahkam yu hkam, nang gumhtam yu yang gumhtam. Dai majaw, dai wenyi hte seng ai hkumhkrang galu kaba wa na matu nang exercise galaw na sai nga yang, nang myit masin hte nang jin la ra sai. Dai majaw, jin krim, Jinghpaw gaw jin krim nga i, ready, byin na. Kai ya gaw galaw saga, galaw ten du sai nga na, jinghpawng di hte nang sa galaw yang, akyu, akyu n chyu ai. Na hkumhkrang gaw n-gun ja wa na, hkumhkrang gaw byin rawng wa na. Dai majaw, nang galaw na sai ngu myit dawdan ai hte gaw, nang gaw ready byin na. Dai majaw, ready. Anhte jin krim byin ra ngu hpe mung, daw langai mi hku na mu da ai. Rai yang, exercise galaw ai, lam ana, htaw, ma ngai ni, sing rai htaw, anhte hpa hka na i, kuli yu lu ai ma ngai ni, exercise galaw taw, wa shingran ta mu ai, hkra hku galaw na, rawt laban lu rawt taw nga. Kat tit tit e, tung e na byin, hkra hku lu galaw na, galaw na sa, ngu shi gaw n-gun, rawt na matu mi gaw na, dai zawn e, rai yang gaw, exercise galaw lu, lu, dai rai majaw, nang gaw, shawng nnan exercise taw na matu, nang hta n-gun shagu ra ai, n-gun atsam ra ai. Na a hkumhkrang, exercise taw na matu n-gun ra ai kaw, n-gun kaw na matu, lusha hpe sha bang. Dai majaw, anhte wenyi hte galu kaba wa na matu, wenyi lusha sha let, dai exercise. Nang wenyi lusha gaw n sha, exercise gaw galaw na rai yang gaw, na a wenyi gaw, tung ne na byin taw nga wenyi hte, na a wenyi gaw, polio kap taw nga wenyi hte, gade sha timung dai hku sha n gaw, gade hte ka gam wa, lagaw hkaw ba yang hkying dik de bai tai tsun tsun. Dai majaw, nang galaw na sai, wenyi hta nang kung kyang wa mayu ai, nga yang gaw, ready byin wa ai. Ready byin na matu gaw, hkumhkrang hta n-gun atsam shawng rawng ra ai. Dai hpe anhte nbat daw langai mi nna tsun mayu re. Rai na, anhte ndai myit masin hte anhte shajin la sai, n-gun ma rawng taw nga sai hkumhkrang gaw, lajin hte galaw na matu, bawlung hpa kaw mung du sai, bawng byin mung bu da sai, pyi, akza bawng byin mung bu da sai, palawng mung hpun da sai. Rai timung, lajin hte galaw na re ngu na dung taw yang gaw, dai mung bu ni n byin ai. Bawlung hpa kaw du ai hte, ready rai na matu, n hpun palawng galai, ngu de hpang na, action, tatut galaw ra ai, tatut galaw sa ra ai, galaw ra ai. Dai majaw, nambat langai hku na gaw, jin byun yu ra ai. Nang ndai exercise galaw sa na nga jang gaw, jin byun yu ra ngu hpe tsun yu hku re. Matut na, nambat lahkawng hku na gaw, repetition ngu ai, alang hte alang kahtap na galaw ra ai. Nang exercise galaw na, shana de ni, sha ngai galaw zawn zawn ai na, chyu hkung hkung ai zawn ai, na de ni hkung na, maja galaw masun na, n mai. Galaw sai na ni gaw, shana de shagu i, bawlung hpa kagat ai na, shana de shagu kagat. Laning ni kagat na, laning ni rai kagat na nga mu, n mai sa, dai shaloi gaw, hkoi la na zawn, shana de shagu i, push up galaw ra sai. Dai re yang she, chit hit, dai re yang she, hkri, dai re yang she, na pyi ni n-gun rawng wa. Dai majaw, ndai exercise ngu gaw, kalang mi sha galaw na ngu dai gaw, n ning re, alang hte alang kahtap na nan galaw ra. Tsa kaba, hkying kaba hku na kahtap na galaw ra. Dai rai yang she, teng sha wa, nang hta e n-gun labyin rawng wa. Dai rai majaw i, kalang mi sha galaw na myit taw mat ai ngu n galaw ga. Lani mi galaw na, masum ya n galaw na, ibat mi hta kalang mi sha galaw na, man galaw nga ra ai. Ndai hpe, anhte mungga gaw wenyi lam hte seng ai, wenyi hkumhkrang galu kaba wa na matu, ja chyum ga gaw mung anhte hpe shadum da ai, anhte galoi mung hti nga Luka jahku 23 hta, take up your cross every day, take up your cross daily and follow me. Shani shagu dai wudang hpe hkrai ra ai. Dai hte maren, anhte wenyi hkumhkrang galu kaba na matu, exercise galaw ni mung shani shagu galaw nga ra ai. Dai ni gaw galaw na, dai ni galaw na, dai ni gaw galaw na, galaw sa, dai ni gaw galaw na, dai majaw, alang hte alang galaw ra gaw n re, bai na shani shagu tingnyang, nsi dingsa tingnyang galaw nga ra gaw n re, da i rai majaw gaw, ndai wenyi hte seng ai lam hpe, wenyi hkumhkrang galu kaba wa na matu, anhte len shaman shayang ai exercise galaw lam hpe, nambat lahkawng hku na hkrak ai lam, repetition ngu ai, alang hte alang kahtap na galaw lam mung, grai ahkyak ai lam hpe e, mu da lu re. Bai, matut na, nambat masum gaw, resistant, hkam jan, n-gun labyin rawng nga ra. Mi sha tsun tsun law wa sai daw mi i. Nang exercise galaw na ngu na, nang bat mi ram, hkyat masha ha kan mase dan na na, lejin hkan galaw na ngu na, bawlung hpa kaw sa, nang pyi n lu rawt na rai nga. Shat gam ai shata mi ram gap na, lejin hkan galaw na ngu na, bawlung hpa kaw sa, nang lu ba n lu rawt. Dai rai majaw, hkumhkrang exercise galaw na matu, na hkum hta, n-gun, kan, lusha hte hpring taw nga ra, n-gun rawng nga ra. Dai n-gun rawng nga ai hte, nang exercise galaw na matu, nang na anhte shat ai, anhte shat kaw tau hpan rawng ai. Lama mi tsawp laika hpa mi sha hkrai dat na pyi naw, gari kawa nga ai. Dai n-gun rawng rawng jaw, lusha rawng rawng jaw. Nang wenyi lam hta nang shaman shakyan galaw na, exercise galaw na nga, nang hta gaw wenyi n-gun n rawng daw ai, wenyi atsam n rawng daw ai, nang sa galaw dat, rawt ma n rawt. Dai majaw, anhte gaw, anhte hkumhkrang gaw wenyi hte hpring ai ngu ai hta sha n ga, hta tsang langai bai lung ra gaw, dai wenyi gaw anhte hta rawng n rawng, hkumhkrang nga yang, masha hkumhkrang nga yang e, kung kyang chyit lit na e, n-gun hte hpring ai, lapyin hte hpring ai masha zawn bai hkra anhte lahkam ni bai lung jat ai sai ngu hpe, ngai gaw hpe hkap la ai. Anhte wenyi hkumhkrang n-gun atsam, anhte shinggyim masha hkumhkrang n-gun atsam, rawng wa na matu, lusha sha, nang ngai sha, ngai jahpawt jahpawt gaw sha, sha i, ni mu sha sha, hkaw soi sha, nkau mi chapati sha, nkau mi pizza sha, nkau mi n jap jap ai sha, nkau mi n jap n jap ai sha. Okay, n ra. Rai timung, nye hkumhkrang gaw, majap jap ai mung sha, pizza mung sha, nga chyu mu lu, tam pya yin mu lu, n-gun n byin. Maya, anhte hpye hpya ru praw tsai shi hte htim ai, ngai sai de lung ai shaloi, anhte ngu sa, sa yin ma, anhte nem li nga lung ai shaloi, ngai sai gaw grai mung hkra shadu jaw ai, mung kru hte wa lagaw shapyaw ai, shawk na shapyaw ai nga re ai, shana n sin sin nang re, anhte lusha. Dai sha na shana gaw ngai gaw, shana hkum machyi, lama mi dik nta zawn nga, hkum chyi sai ngu yang, hpang hkawk gaw ngai gaw, ahpya tet nga, awn, kashung, byin sai gaw. Shana rai yang gaw, ngai sai kaw na, anhte bai yu wa, hkawt na gaw du de, motoka gate kaw na ngai gaw, kang dat, hpat htia bai sa gaw, hpat htia gaw du de, la rawt wa de, nbaw shat wan hpawng, kan si kan sai nbaw shat wan hpawng de, jaw bai sha gaw, dai gaw ngut sa, dai gaw gaw, wa sai, motoka gaw, she n dum hkra yu na wa, dai gaw du yang, kan mai mat sai. Ndai gaw mungga gaw wa tsun, kanoi kanoi she n ngut n ngut na tsun gaw i, shana wa yang gaw, flat pyak, hpang jahpawn nga yang, kya, i, tsawmra mi hkam sha gaw, grai ngu ai lusha sha wa rai ngai, i, lan be sa ni ne lu, rai timung, ngai hte n htup nga ai lusha wa, nye n tu n-gun n tai nga. Ngai kaw sha bang ai lusha dai, kayawng ma wa ai poison ding, nye hkum hta hkawt byin na ngai kyang. Dai hku sha re, wenyi sha ga, nang sha de ngai sha ai, nang hkam la de ngai hkam la ai, mungga hti shaloi nang hpe Karai Kasang hpaw madun ai n-gun jaw ai hte ngai hpe hpaw madun ai n bung na re. Rai timung, nang hpe madun ai mung, wora hpe madun ai, wora hpe madun, wora hpe, mahkra hpe, nang hpe mung madun ai ngu na nang hkap la nga, nang baw sin na. Na nang n-gun n tai hta jang ga, masha ni yu kataw hpa, dai hku byin, dai hku byin ai hpe ngai gaw, dai ni nan mu ai. Nkau mi, ndai sara nan ni jaw n chye, ya hte sha, anhte sara sin ni jaw n chye, sara nan ni jaw n chye sai, rai timung, Lauban, tang nau ngu ai wa, shi grai kamhpa ai sara, mi gaw, hpung ngai kaw na ya dai sara hpe grai kamhpa majaw, sara dai wa a nawku bat gaw grai ra ai majaw, shi a hpa tsun tsun kam na gaw na, ya hpakan dai woi sa hpakan dai shi, lungseng hkun hkan hkan madun ai, sara gara gaw lungseng awng ai, gara gaw lungseng rawng ai ngu na, hkan madun shangun ai ga, grai kam ai sara dai. Nanhte sara dai wa hkan sa dai, wora nhkran kaw sa n dat yu, dai gaw n byin ai, dai gaw lungseng n rawng ai, wora dai sa, n byin ai, n rawng ai, sara mi gaw du, anhte gaw, rawng ai, rawng ai, nsen na, pyi dan jaw, nsen na, pyi dan jaw, dai Lauban pa dai bum ting hpya kaw na shi yu ai ram mahkra, Lauban mying tang, Lauban tang nau da, amyu jaw hkum chye, mying chye le, dai majaw, Lauban tang nau ngu wa, yin kyu, matsan, tsawmra mi lu wa ai. Hpang ai sara dai hpe shi sa teng na, sara nang tsun ai n jaw let, ngai gade hku n mu taw nga, lungseng n rawng ai ndai gaw, nang tsun ai shut ai ngu sa tsun ai. hpe sha jau hpe tsun ai. Mi, ngai nang hpe tsun sai, kre mi gaw tsan ai law, dai nsen ngu na gaw rai. Dai nsen dai mi gaw tsan ai, nang dai gaw n du hkra n htu nga ndai gaw, ngu tsun na gaw rai nga. Dan jaw, dai sara wa sha, oh, nawng hkying ga de mare langai, nanhte mare hpe Karai Kasang n ra sai ai dan jaw, lawa na kyu hpyi mu, lawa na kyu hpyi mu, sanit ya du sha gam na kyu hpyi mu, n hpyi jang, nanhte mare hpe Karai Kasang Sodom hte Gomora hta nat kau sa na re, ngu sa tsun na gaw rai nga. Dai mare ni gaw sara mi jawng na kyu hpyi nem jaw, rai kun, Karai Kasang gaw dai mare hpe n nat ai, dai tsup ai, nanhte hpe tsun sai. Dai sara mi gaw, lusha lai mi hkri hkri re, koi gaw daw ang ai jang, dai ni na lusha gaw n kaja, n kaja ma nat lawm ai, dai rai majaw, wenyi hkawng kya ni gaw kan machyi na re, ngu tsun dai sara wa tsun ai. Hkawm mi ngai hkawm gaw kan machyi na re ai, nanhte hkum sai, kya lam hpe hkam la gaw rai nga ai. Dai hku re, tsun yu gaw, nang lusha mu re lu nga na, hkrup mara, ra mare manam wa pyi sha lu nna, nang hte sha, nang hte n htuk ai. Nang sha e kan hkum htu na ra ai. Dai majaw, nang hte htuk ai lusha hpe nang chye tsan sha ra ai. Nga hkum hpe n-gun shagrin ya lu ai lusha hpe nang, anhte Jinghpaw ni nga yang gaw, Jinghpaw sabai ni, njap jap jap. Ai ga ni njap jap, n sha bang ai, ga shadawn nga si mai shalu sha ga nga tim ni gaw, mahkra n sha ai, n mai sha ai mara hpe. Dai hte maren Karai Kasang a mungga hkawn tsun ai sara ni law law wa, anhte n chye tsun ai, anhte a baw lawm mat wa, shanhte a baw lawm mat wa, grai law ai. Dai zawn re hpe gaw, nang sha yu, nang hta, ndai gaw tang taw na kun, shing rai kan gaw du yang, n-gun htu na kun? Karai Kasang a mungga chyet chyet hpe lap hpan ra, gade mi sha sha, gara sha wa mi tsun tsun, Karai Kasang a mungga jaw ai ten ai, rai timung, Karai Kasang a mungga hpe hkawn tsun ai sara ni, mungga hpe tsun ai masha a baw lawm wa sai ni, hkrit ra ai. Dai hpe sha hkrup, sha hkrup, sha hkrup, nang lu ai yin kyu, dai tsun. Dai majaw, lusha, hkumhkrang a matu pyi anhte grai sadi na sha ai, nkau mi nga hkumhkrang a lusha a matu nga jang, nhpraw ai mahkram na sha, hkam ja na matu galu kaba na, wenyi a matu lusha sha ai hte, anhte aten la ra ai. Mungga sharin ga nga yang gaw, aten n lu jaw. Mungga hkam la ga nga yang gaw, mungga masa. Wenyi hkumhkrang gaw grai kaba ai zawn zawn, grai wenyi hta grai kung kyang ai zawn zawn, grai kaja nga yang gaw, lekchin hkan galaw na matu lusha n rawng ai masha langai hte anhte kalang na n chyu. N-gun n rawng ai dai gaw ai gaw nga, manang wa hpe kaja ai kaw madun na matu, anhte hta n-gun n rawng gaw, dai zawn byin chye ai. Dai majaw, anhte wenyi kung kyang galu kaba wa na matu, labyin n-gun rawng na matu gaw, wenyi lusha hpe nang hte htuk ai, nang hte de ai, nang hpe n-gun shabyin ya ai lusha hpe sha. Ok, n-gun rawng na. Dai shaloi rai jang, nang exercise galaw yang very good. Nang exercise galaw yang, na hkum ni hpe shi, shi de shi ni, chu jat jat, chu ni ni, pye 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 pye, nna tsawm ai. Ngu hpe mu ga ai. Dai majaw, wenyi lusha ngu shagu hpe mung anhte hkrup mara, la malau, dai na anhte n sha ga, wenyi lusha sha ga, ngu yang aten n lu ai, n rau ai, n htau ai nga mung, n tsun ga, n tsun ga, ngu mayu, shangun mayu ai, tsun ai yang gaw, anhte aten la ra ai, aten jaw ra ai, ngu hpe, dai majaw, ndai lam hpe mu, hkum yu ai, tut anhte ahkyak ai lam n rai mayu nga, ndai repetition ngu gaw, Galati 5:22 gaw ka da, wenyi a asi, ndai gaw anhte shaman shakyang na matu re. Wenyi a asi hta e tsawra ai, ngwi pyaw ai, anhte tsawra lu ai ni hpe gaw lu tsawra, n tsawra lu ni hpe gaw n lu tsawra. Dai ni gaw lu tsaw na, hpawt ni n lu tsaw ra ai. Dai mung nang de chyinghkang galaw de n bung sai. Dai ni lu tsawra yang, hpawt ni mung tsawra lu ra, i, hpawt ni mung lu tsawra. Nang dai ni Karai Kasang hta kabu ngwi pyaw yang, hpawt ni mung kabu ngwi pyaw lu hkra, nang shaman lu. Mi sha, alum nang lum shi sakse hkam ai. Tinang n ju ai wa, hkrat sum taw yang grai kabu ai. Tinang n ju wa hpe hkrat sum shangun mayu ai lang hpyi na myit. Rai timung, ya n rai sai, moi shaloi de byin ai nga shi sakse hkam ai hpe ngai grai tsan ai kaw na lagun dat na, na lu ai. Ndai, anhte gaw tsawra ai myit rawng ai, rai timung, kaja wa tinang hpe mara galaw, tinang hpe e jam jau jaw ai, tinang hpe e hpyen ai ni hpe wa n tsawra lu ai, tinang hpe hpyen ai ni hpe jam jau hkrum shangun mayu ai myit rawng taw nga jang gaw, wenyi asi lu si, dai hku ngu hkam na ai. Nang dai ni tsawra lu yang, hpawt ni mung lu tsawra hkra na galaw ra, dai ni dai chyinghkang galaw yang, hpawt ni mung galaw ra. Dai hku ngu mu ta. Dai majaw, tsawra ai myit mung shani shagu tsawra ra ai. Myit galu kaba lam hta mung, dai ni galu kaba yang, hpawt ni mung galu kaba ra. Manau wa hpe myit mung galu kaba yang, tinang a dinghku masha, tinang a madu jan, tinang a madu wa ntsa hta mung galu kaba. Ngai gaw, san sat sin, ngai nang masha ni ntsa hta ngai myit n galu ai. Myit na kanau hte ma ngai myit n galu hkat ai. Manang ni ntsa hta, Myen hku tsun na yang, bawda ni ntsa hta myit grai galu ga, lawng lawng ramma ni grai kabyin wa re ngu ga, manang wa ntsa hta lu galu jang gaw, tinang a nta masha ni hpe mung, lu myit galu ra nga ai, ngu hpe ngai mung ndai hkyen ai shaloi ngai tsun la ai. Dum wa ai hpe shadum nga ai. Dai majaw nang dai ni lu myit galu jang, hpawt ni mung lu myit galu ra, nang ndai wa hpe lu myit galu jang, wora hpe lu myit galu ra. Dai rai yang she, nang gaw dai chyinghkan galaw wa hte bung ai. Bai na matsan chye dum ai lam, mai kaja ai lam, myit kangka ai lam, tinang myit hpe tinang lu hkang ai lam, ndai ni mahkra mung, dingyang rai nga ai, dingyang shaman shakyang nga ai, dingyang leng shaman nga ai, tinang myit hpe tinang lu hkang ai lam ngu ai, grai yak ai ngu ai, kadai chye i, self control ngu ai hpe yu htim na matu grai yak ai, lem hkawn langai mi nga ai, I lose control nga ni, Scorpion Panda, shi control lu law mat ai, because of you nga ni, gade matu mung hkum na control lose kau ngu ai gaw tsun yu ai, na majaw ngai control lose mat ai law ngu hkum byin ai, dai mung gade re ya, ndai Petru laika gaw ka da i, she, Satan wa gaw kadai wa hpe kawa na, kadai wa hpe mayu na ngu ai, na kawan hkawm nga ai, hpang hkyi zawn e, anhte nhpaw gaw galai lu nga nga ai, ngu ai, dum jang gaw, anhte control ni mung n lut ai, dai n lut galoi mung, dai ni lu control, hpawt ni lu control, hpawt dai ni lu control yang, gumwi gumwi dai gaw, exercise byin wa na, anhte wenyi hkumhkrang n-gun labyin hte hpring wa ai, ngu ai, ndai repetition ngu ai, hpang na, ndai resistance ngu ai, hkam jan ai n-gun, atsam, marai, rawng ra nga ai, ngu ai hpe, ndai daw mi hku na, karan kachyan ai. Matut na, ndai resolution ngu ai hpang jahtum na, anhte grai ahkyak ai daw re, dawdan ra. Mi sha anhte galaw na matu anhte myit dawdan sai, nga hte gaw anhte ready byin ra sai, ngut ai hpang anhte galaw ra sai, anhte repetition galaw ra ai, dingyang dingyang di alang hte alang kahtap na galaw ra ai, ngut ai hpang, dai galaw na matu anhte hta n-gun atsam rawng nga ra ai ngu ai hpang hpa baw ra ta? Dingyang galaw na ngu ai, dawdan ai lam, commitment ni, tandiktan, Myen hku gaw tandiktan ni, anhte hku na gaw, dawdan ai lam la. Jan dai ni, ngai myit hku na sakse hkam ga nga yang gaw, dawdan na n galaw bungli rai nga. Ga shadawn mi na tsun ai, ngai exercise galaw na, hkru hkum hkum na ngu na, myit tawn da ai. Hkamja lam a matu lai, dai langai mi sha gaw galaw ra nga ai, lang ai nang lagaw leng jawn na ngu ai dai mung, n mai byin ai, daw gaw dawdan sai ai, dai mung law byin taw nga, dai hku n byin nga, n byin ai. Dai hku n mai sumhpyin ra ai, dai hku n re ai, dawdan ni, dawdan ni hte maren galaw ai, dai hku dawdan ra ai, nga hpe mu mada ai re. Dai majaw, anhte dawdan sai ngu sai hpe, ndai hpe tingnyang galaw sa. Tingnyang galaw sa mat wa sai hpe mung, na a hkum hta, tingnyang n-gun labyin hte jang, gara kaw hkam tim samat hte jang, kadai wa myit dai mi sha a htu ai dai gaw, hkam jan, ya gaw anhte gaw dai hku n re, anhte a myit masin wenyi hkumhkrang, ngai jahtam ya gaw, kan gaw dik wa hte, dai mi sha a htu yang, kadawng na zawn rai nga wa hte, moi hkan gaw, hta ning gai galaw ai, pungman galaw, ya n galaw hte, gai li wa hkumhkrang. Masha langai mi n hkrat na hta re hkrat dan kadawng wa na hkum na. Wenyi lam hta mung, dai hkum chye byin. Manang wa hpa sha n tsun dat ai law, sha naw tsun wa hkyen nang ngai, wai hku na, jabra hku dat sa. Lama ma yak ai lam sha n du wa, sha naw du wa na, sha naw hkyen hkyen gaw, Satan wa gaw, nang hpe sha naw gumlaw na hkyen gaw, nang gaw galaw mu. Dai gaw, anhte a wenyi lam hta tsun ga nga yang, n-gun n rawng gawng kya nga ai. Ning na, ga shadawn sanu wa, kuri byin ai, tingnyang na byin ai ma wa, hkawm dawng a gaw, dai mi sha a htu dat ai shi kadawng gaw, bai sharawt na ra, dai mi sha a htu dat ai kadawng gaw, kasa Pawlu gaw Timohti hpe dai rai tsun. Ndai Ehpesu hpung masha ni gaw, dinggai dingla ni nga ai, asak kaba ni nga ai, hkungdaw hkunggup ni nga ai, dai ni hte e, nang dai ni hpe lakawn ai shaloi gara hku lakawn ai? Ndai ni hte manghkang n byin hkra, nang gara hku nga ra, gara hku tsun shaga ra, ngu shadum ai. Tsun yu gaw, ndai shi hte u gaw, byin gaw, shi hpung masha ni gaw, dai wenyi lam hta kuri byin taw ni rai law ai. Gade n sa hkra dat hte kadawng hkyen ai ni rai law ai. Dai ni hpe lakawn ai, dai tsin ni hte i, myit galu kaba hte, shani shagu tingnyang, exercise, train galaw lu nga lam, shi hpe shadum ai re. Dai majaw e, anhte wenyi hkumhkrang ngu ai, anhte a spiritual body, galoi mung strong byin na, smart byin na, masha ni sa hkra sa tsun ai hte, ndai gaw madat shalai kau baw re, ngu na, masha gade grau timung, ndai gaw Karai Kasang a lam re, sa ra, galaw ra, ngu ai, dai zawn re ai myit masin, dawdan ai myit masin, dai zawn re ai, samat chya chya ai na, wenyi hkumhkrang e samat chya chya, n-gun byin hte rawng ai matu, nang ngai yawng hkyak ai, nang ngai yawng Hkristan ngu yawng hkra gaw, n-gun rawng ra sai. Masha wa le mi sha a htu dat ai, Satan wa le sha a dunglau dat ai, manang wa le sha a shatan dat ai, manghkang n law sai. Wenyi na hte, wenyi hkumhkrang hte dang gaw, dai zawn re ai dang de du wa hkra, anhte gaw sin step langai mi bai tsawra sai ngu hpe, ni ngai lam nu re. Dai majaw nga jang, ngai nan mung nanhte mung, ngai ning hkum ngai nan, kaja wa Karai Kasang a Wenyi ngai kaw rawng ai ngu pyu ai, mahkawn hkawn ai dai, shakawn ai dai, timung, kalang lam rai jang, pawt yu ai, myit n galu ai zawn ni grai law wa ai. Ndai hpe gaw anhte dang ra ngu ai hpe, ndai hpe n dang ai gaw anhte exercise n galaw rai nga ai. Ndai hpe dang hkra gaw, anhte kaw wenyi rawng taw nga ai hte sha n byin ai. Anhte kaw rawng taw nga ai wenyi nan n-gun rawng ra, labyin rawng ra, masoi sa n lu ra gaw, n-gun labyin rawng ra nga ai, ngu ai hpe, ndai daram ni ngai na hkum ngai ma, shadum la shahkang hte maren, tsawra ai, nu wa hkum shan hpe mung, ndai mungga hte n-gun daram ni jaw ai re. Hpang jahtum hku na, ja chyum ga, hkan rai ai hte nga ai. Hebre ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 5, daw kaji 12 kaw na 14 du hkra hte nga ai. Kaning rai nme law, aten hpe yu yang gaw, nanhte sara ai rai manit dai. Rai timung, Karai Kasang a mungga hta na shawng na ga kanu hpe pyi, marai langai ngai e nanhte hpe naw sharin ya ra ai ni rai nga myit dai. Rai nna, ja ai sha hpa hte n ram ai ni, chyu sha naw lu ra ai ni, tai wa ngut dai. Chyu naw lu ai wa kadai mung, ma chyin ai naw rai nga ai rai nna, mungga a dinghpring ai lam hta n man nga ai. Ja ai sha hpa chyawm gaw, kaja ai hte n kaja ai hpe chye ginhka lu hkra, tinang a myit mang ai lam hpe len shaman ai hte shakung jahpan chye nna hkum tsup nga ai ni a matu rai nga ai. Hpang chyum ga langai hpe naw hti na nngai. Korinhtu ni kaw shangun ai, 1 Korinhtu ni kaw shangun ai laika daw kaba 14, daw kaji 20. Hpunau ni e, myit mang ai lam hta ma kaji hkum tai mi, n hkru n hkra ai lam hta e ma kaji tai nga mu. Myit mang ai lam hta chyawm gaw, myit su ai ni tai nga mu. Nga ga ai ni yawng a ntsa Karai Kasang shangun ai gaw, chyeju kaba sai.